Anei te whānau o Tipuranga Kia Aroha College. Kei te harikoa te ngākau, kua mutu ngā mahi mō tēnei wā, ā, mō te tau hoki. So, ka taea mātou ki te ware atu ki ngā mahi o te kura ināianei. Pirangi ahau ki te moe. Nā te mea i moata rau mātou i te toru karaka i tēnei ata. Ki te ngenge ahau. Te āhua nei me mau mai ētahi moni, nā te mea karekau tētahi mihini Ā, EFTPOS me ērā, mau mai ērā pūtea. Kia ora, ticket o Mātou te hāpai o Ki Muri, ngā tapuwae ki te ao. Ka tohu au i ngā ringa, ā, katahi ka ahu au i ngā tangata ki roto i ngā kēti, kia āhei rātou ki te mātaki i ngā ngā rōpū kapa. Kua tae mai te tini me te mano ki tēnei o ngā whakataetae Te Ahurea Tino Rangatiratanga 2023. He rā anō āpōpō ka kite tātou ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Mārena Mane, Te Karere.